yuav khuv xim koj mus txog hnub twg. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no los yog hmo no kuv kuj npaj tau txoj me dab neeg sab sij huam ntawm no coj los piav thiab tham rau peb tau mloog kev lom zem hlob caij lub nyoog mus li nyuag pliag tom ntej no thiab. Es txoj ntawm no kuj muaj lub npe tias yuav khuv xim koj mus txog hnub twg. Es txawm tham tau li cas los peb mloog lub caij lub nyoog thiab txoj ntawm no los kuj tau txhais tuaj ntawm ib tug me txiv ntxawm thiab nws kuj tau sau hais tias, nyob rau lub caij nyoog puag thaum ntawd kuv tseem tab tom kawm ntawv. Kuv tseem kawm ntawv nyob rau hoob mos plaub no. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv txawm muaj ib tug txiv ntxawm, mas nws kuj ua lag ua luam tej thiab nws kuj xa tej khaub noom lossis tej khaub ncaws ris tsho tej mus rau tej zos toj siab kom lawv pab muag tej khoom ntawd. Ces nyob los rau hnub ntawd thiab hnub vas xaum vas thiv ntawd, ces kuv tus txiv ntxawm no txawm hais rau kuv tias, tub, yog koj tsis ua dab tsi no ces koj kuj nrog kuv tshawb xa khoom mus rau lawv puag pem toj siab. Ces kuv txawm teb rau txiv ntxawm hais tias, ua li ntawd mas, kuv los kuj so ntawv lawm thiab, kuj tsis ua dab tsi thiab ces yuav mus los kuj mus xwb. Ces tus txiv ntxawm ntawm no wb txawm tsa nws lub tsheb loj thiab thauj ib nram khoom, me khaub noom niag ris tsho tej thiab ces wb txawm tuaj mus rau puag pem lawv lub zos toj siab. Thaum wb tuaj mus txog rau puag pem no, ces wb kuj xa khoom tuaj mus rau lawv muag tag. Thauj khoom tag ces wb kuj pw ib hmos vim rau qhov tias tsaus ntuj lawm thiab nyob rau lub caij nyoog ntawd los kev kuj phem phem cuag thiab. Ces wb txawm pw ib hmos nyob rau pem lawv lub zos no na, ces nyob rau hmo no ces kuv tus txiv ntxawm no txawm hais tias, tub, koj puas tham hluas nkauj? Yog koj tham hluas nkauj no ces kuv coj koj wb mus saib hluas nkauj xauj hluas nkauj ib nyuag pliag. Mas kuv tus txiv ntxawm ntawm no ces nws ho tsis kawm ntawv lawm thiab tab sis nws ho tsis tau yuav poj niam, ces nws tsuas xa khoom li no mus rau cov kwv tij neej tsa uas nyob deb nroog zog ntawd kom lawv pab muag nws tej khoom. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias, ua li ntawd mas, yog koj pom qab hluas nkauj no los koj kuj coj kuv wb mus. Ces tus txiv ntxawm ntawd tias, yog li ntawd ces noj hmo tsuag tsuag tag ces kuv coj koj wb mus saib tus hluas nkauj pem, seb koj puas nyiam. Ces wb txawm los mus so rau hauv ib yim Hmoob ces wb kuj noj hmo tsuag tsuag tag ces tus txiv ntxawm ntawm no txawm coj kuv mus saib tus hluas nkauj ntawd. Tus hluas nkauj ntawd nws lub npe hu ua Sua. Thaum mus txog ntua ces tus txiv ntxawm ntawm no txawm coj wb mus nyob rau ntawm qhov tsev, txawm xauj mus rau hauv tsev ces kuv tus txiv ntxawm no txawm hais rau kuv hais tias, tub, koj sim xauj tus hluas nkauj ntawd seb koj puas nyiam mas, yog tus ua hauj lwm plaws plias ntawd tiag. Ces kuv txawm xauj kiag mus, ua cas txawm pom tus hluas nkauj ntawm no zoo zoo nkauj tas zog, ua hauj lwm plaws plias rau ub rau no xwb plaub ntxhee txias. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj li mus nyob rau ntawm qhov tsev no zov zov ib pliag nws ua hauj lwm tag noj hmo tag. Ces nws tawm tuaj mus txhuam hniav ces kuv thiaj li mus txog ntua rau ntawd. Ces kuv txawm hais kiag rau tus hluas nkauj no tias, nyob zoo leej muam, ib pliag no puas kam nrog peb tham hluas si ib pliag? Ces tus hluas nkauj ntawm no tias, au, neb tuaj los? Ces kuv txawm teb rau hais tias, aw, peb tuaj. Ces nws txawm hais rau kuv ntxiv tias, ib pliag kuv txhuam hniav tag, yuav nyob los mam li nyob xwb mas, ua li neb tuaj qhov twg tuaj? Ces kuv txawm teb rau nws hais tias, peb tuaj puag tim nroog tuaj. Ces nws txawm tias, ua li ntawd ib pliag tau kuv txhuam hniav tag kuv mam li los nrog neb nyob tham hluas si ib pliag. Ces nws txawm mus rau nram qab tsib taug, nws txawm mus txhuam hniav rau sab nram lawm. Kuv mus sawv ib cag saib nws txhuam txhuam hniav tag nrho, ces nws txawm rov qab nqa kiag lub tshob thiab mus kiag rau hauv tsev lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, koj nqa lub tshob mus cia es koj tawm tuaj nrog peb nyob ib pliag na. Ces nws txawm tias, ua li os, thiab kuv tseem yuav mus tsoos txhuv tsau es neb tos me ntsis na. Ces nws txawm mus rau hauv tsev lawm thiab ces nws txawm npaj mus tsoos txhuv tsuag tsuag tag tsau cia ces nws thiaj li tawm tuaj nrog peb nyob. Nws txawm nqa tau ob lub tog thiab tawm tuaj. Ces wb ob leeg txawm zaum nyob rau ntawm lawv lub mom kaum ntawd. Wb txawm tham lus txhib lus txhua thiab kuv txawm hais rau nws hais tias, es nej puas tseem kawm ntawv? Ces Ces tus hluas nkauj no kuj teb rau kuv tias peb ces nyob rau puag peb zos toj siab no es twb tsis kawm ntawv lawm, ntxhais liaj ntxhais teb xwb es twb tsis kawm ntawv lawm. Es koj ne, koj ho puas tseem kawm ntawv thiab? Ces kuv txawm teb rau tus hluas nkauj no hais tias kuv tseem kawm ntawv thiab, tab sis hnov tias nyob rau nej lub zos no tseem tshuav cov ntxhais ntxim ntxim hlub tas zog li, kuv thiaj li xub qhab ntawv kiag tuaj mus saib koj lawm xwb, tuaj saib nej lub zos no seb puas muaj zoo li lawv cav. Ua cas thaum tuaj txog es nim zoo nkaus li lawv cav tiag, nim pom nej ntxim ntxim hlub tas zog li. Ua li koj lub npe hu li cas ne yom? Ces nws txawm teb luag ntxhi rau kuv hais tias kuv lub npe hu ua li Sua no xwb. Nws kuj nug ntxiv rau kuv hais tias es koj lub npe ne hu li cas thiab? Ces kuv txawm teb rau nws tias kuv lub npe hu ua Pheej no. Ces thaum ntawd wb txawm sib tham sib tham li ntawd, ces nws txawm hais tias peb yog ntxhais liaj ntxhais teb xwb, xyov tes nej puas yuav kam tham peb thiab, nej puas yuav nyiam peb? Ces kuv txawm hais ntxiv rau nws hais tias txawm yog ntxhais liaj ntxhais teb los yeej tsis ua cas, zoo tshaj plaws li. Peb los mus kawm ntaub kawm ntawv xwb los yeej tsis paub lub neej yav tom ntej no xyov yuav los ua teb los xyov yuav ua dab tsi. Qhov twg los yeej yog yus lub luag hauj lwm tag nrho, tsis tau txhais tias cov kawm ntawv thiaj tham tau cov kawm ntawv, cov ua liaj ua teb thiaj tham tau cov ua liaj ua teb. Txawm yog nom yog tswv kiag los luag twb tseem yuav cov ntxhais ua liaj ua teb. Es txhob xav dab tsi ntau, peb tuaj pom nej xwb peb twb nyiam nyiam nej tas zog lawm. Ces txawm sib tham sib tham li ntawd thiab kuv txawm tias yog li ntawd thov nej tus zaum xov tooj puas tau? Ces tus hluas nkauj no txawm tias tau kawg, tiam sis mas peb muaj lub xov tooj taub taub loj loj xwb. Ces kuv txawm tias muab nej lub xov tooj loj kom tus npawg qhia rau kuv es tej thaum thiaj li tau hu tuaj nrog koj tham ua si mas yom. Ces nws txawm qhia tshuab tus npawg xov tooj rau kuv thiab kuv txawm muab sau zwm kiag rau kuv lub xov tooj. Sij hawm twb dhau los mus lawm zuj zus thiab ua cas kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj Sua ntawm no nyob, ua cas lub sij hawm yuav tag ceev tag npaum li ib pliag ntshis xwb txawm sis txog 12 moos ib tag hmo lawm. Ces kuv tus hluas nkauj no txawm hais rau kuv tias ua li thaum twg nej maj mus tsev na? Ces kuv tias tej zaum tag kis wb rov qab mus tsev lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, ab Sua, tuaj pom nej tag ntshe yuav muab nplooj siab nplooj ntsws tso rau rooj teb no, mus ntshe yuav tsis pom qab mus ua tshee ib yam dab tsi, vim tuaj pom nej ntxim ntxim hlub tas zog li. Xav kom muaj hmoo es tau koj los yog kuv tus poj niam, tau koj los yog kuv tus niam tsev, ntshe sim neej no yuav zoo siab tas ntua li tau nyob lub ntuj tshiab. Sua thiaj li teb rau kuv tias, Pheej, txhob tuaj dag dag peb cov ntxhais toj siab no, nyob tsam ib pliag ces nej rov qab mus tsev lawm, peb nco nco nej, peb ho ua tsis tshee ib yam dab tsi thiab. Peb tsis xav mus hle leej niam leej txiv lub luag qoob luaj loo os. Ntshe nej yog tub kawm es nej muaj hluas nkauj coob coob lawm xwb, nej lam tuaj dag peb cov ntxhais toj siab no. Ces kuv thiaj teb rau nws tias lam mus kawm ntawv xwb, lub siab lub ntsws yeej tsis tau muaj leej twg li. Nyuam qhuav paub tham hluas nkauj ces yog tuaj pom koj no xwb ntag. Ces txawm sib tham sib tham li ntawd ces Sua txawm hais rau kuv tias, lig lig lawm thiab es koj mus tsev. Yog tias tag kis neb tsis tau mus tsev no ces lwm hmo wb mam li nyob dua. Ces kuv thiaj li hais tias yeej tsis xav rov qab mus tsev li, tuaj pom nej tag xav nrog nej nyob no lawm xwb. Yeej txawm sib tham sib tham li ntawd ua cas lub sij hawm yuav tag ceev tag npaum li. Kuv nrog koj nyob twb tsis tau txaus, tham twb tsis tau dhuav, ua cas lub caij lub nyoog twb tag lawm zuj zus thiab. Ces kuv thiaj li hais rau Sua tias, Sua, yog li ntawd kuv mus pw lawm. Tag kis yog tias kuv tsis tau mus tsev no ces lwm hmo rov qab tuaj nrog nej nyob na. Thiab txawm tias kuv ho mus tsev mus kawm ntawv lawm los tej zaum twb tuaj paub nej lawm ces hnub puav no yuav tuaj saib nej dua. Thaum kuv yuav los pw rau puag tim peb tus txiv ntxawm uas wb tuaj so tim no, ces kuv txawm rub kiag nws coj los rau kuv lub xub ntiag. Kuv muab nws puag kiag rau kuv lub xub ntiag, hnia kiag nws sab me plhu. Ua cas nim tsw dej txiag ntxiag xwb, kuv tus me nkauj Sua tus neeg ntxim hlub. Ces kuv thiaj li hais rau Suav hais tias kuv rov qab mus pw lawm. Nyob nco ntsoov tias muaj leej twg nco nco koj no na. Ces Suav txawm tias ua li ntawd mus zoo koj mog, tag kis seb wb puas rov qab sib ntsib lawm. Yog tias tsis sib ntsib lawm no ces mus tsev no los mus zoo koj na. Thaum ntawd ua rau kuv zoo zoo siab tas zog thiab ua cas kuv ntsib tug hluas nkauj hais lus zoo tag npaum li ntawd rau kuv. Kuv tau hnia nws sab me plhu tsw dej txiag ntxiag, hmo no kuv los pw mas kuv muab nws xav ib hmos nkaus tsis tuaj ib tug dab ntub. Xav zaj twg los cas zoo siab, xub twg los cas zoo plas. Kaj ntug tag kis ces wb txawm los tsev lawm. Los tsev mas kuv ntsia lawv lub zos ua cas yuav kho siab zim xwb, xav txog kuv tus me nkauj Suav hais lus qab zib. Kuv los mas los mus kawm ntawv yeej tsis xav txog ntawd li lawm, xav txog kuv tus nkauj Suav tus neeg lus zoo xwb. Txhua zaus kuv hu xov tooj tuaj mus nrog nws tham, wb mam li tham lus zoo li zoo hauv tej xov tooj xwb thiab. Kuv mus kawm ntawv kiag tau ib as thiv xwb ces kuv kuj rov qab tuaj mus saib kuv tus hluas nkauj Suav no dua. Sim neej no kuv paub kuv tus hluas nkauj ntawm no mas thiaj yog ib tug uas mloog kuv lus thiab yuav kuv siab tag txhua yam. Kuv yeej xav tias kuv kawm ntawv kom tag xyoo no ces kuv yuav yuav nws los yog kuv tus niam tsev los ua kuv tus poj niam. Tiam sis kuv tus hluas nkauj no lawv tsev neeg ces kuj muaj cov txheeb ze uas nyob rau peb zej peb zos no thiab. Ces kuv tus hluas nkauj no nws txiv ces quav quav yeeb tas zog na. Ces thaum kuv los mus tham rau cov neeg nyob rau peb zos tias kuv paub ib tug hluas nkauj lub npe hu ua Suav no nyob rau puag pem lawv lub zos pem. Ces cov neeg uas nyob rau peb zej peb zos no txawm nug mus nug los, ces lawv kuj paub kuv tus hluas nkauj no nws txiv thiab. Ces thaum ntawd ces neeg zej zog no kuj hais nroo ntws tias, Ub, koj es koj twb pom xeeb yog tug tub kawm mos peb mos plaub no es cas koj tsis mus tham hluas nkauj tom tej, koj tseem los mus tham niag yog quav yeeb koj niag ntxhais xwb, tham ib los hluas nkauj tham cov niam txiv txom txom nyem, cov niam txiv pluag li koj xwb. Yus twb yog ib tug muaj tsim log li koj na, thaum ntawd xyov yog ua cas luag tej ntsia yus xyov muaj tsim heev los yog ua cas, los yog luag tej txhob txwm tsis pub yus tham nws, luag tej txhob txwm hais li ub li no kom yus tu siab los yog ua li cas. Ces lawv txawm hais li ub li no rau kuv thiab ces zoo li kuv txawm txias siab zog rau kuv tus hluas nkauj no lawm. Xov tooj los kuv txawm cia li tsis hu tuaj rau nws thiab kuv txawm cia li tseg ncuav tsis tuaj saib nws lawm. Dhau li ntawd los mus thiab ces tom qab no kuv rov qab tuaj mus saib kuv tus hluas nkauj no. Txawm hnov tias nws twb mus yuav txiv lawm no ua rau kuv mas kho kho siab tas zog li. Sim me neej no es nim muab luag tej lus coj los mus cuam tshuam wb txoj me kev nkauj kev nraug, wb txoj me kev hlub. Es nim xav tsis txog tias txom nyem los tsuas yog tej laus xwb es koj thiab kuv wb sib tau wb mam li pib wb lub neej. Thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj no twb mus yuav txiv lawm na, ces kuv tseem kawm ntawv kuj kees tas zog xwb. Twb tsis nco qab mob siab, twb tsis nco qab yuav tu siab li cas. Tiam sis muaj ib tso ces yeej tseem hu khuv xim nws hais tias sim me neej no ua cas tsis tau nws los yog yus tus niam tsev. Dhau li ntawd los mus thiab kuv twb kawm ntawv tag mos xya, ces kuv mus xeem vib xas xij los kuj xeem tsis tau li lub siab xav thiab. Ces kuv rov qab los ces tsuas yog tias los ua liaj ua teb lawm xwb. Kuv twb kawm tag mos xya ces kuv mus xeem tsis tau dab tsi ces kuv thiaj los tau xyoo tom qab no. Ces kuv thiaj mam nrhiav kuv tus poj niam ntawm no, kuv mam pom kuv tus poj niam ntawm no ces kuv mam li yuav nws lawm. Los txog rau xyoo no ua cas nim ntsib koj es koj nim zoo zoo nkauj tas zog li. Thaum ntawd es koj twb tsis txawj tham tshuaj, tiam sis mas kuv pom koj thaum ntawd los yeej zoo zoo nkauj tshaj plaws. Es hnub no rov qab pom koj es koj nim nrog koj tus txiv tham lus luag ntxhwb ntxhi mus txoj kev twg los neb nim ua ke, neb nim muaj vaj muaj tsev zoo, muaj tsheb loj nrog luag tsav. Ho koj tus me qub Hmoob puag thaum ub, ces niaj hnub nim no ces tseem nyob lub tsev xov nruab, tseem niaj hnub ua liaj ua teb xwb os. Qhia rau koj tias tseem nco nco koj tshaj plaws li. Lam yog tig tau lub caij nyoog sij hawm rov qab ntshe kuv yuav yuav kom tau koj, txawm luag tej yuav hais li cas los kuv yuav yuav kom tau koj los yog kuv tus poj niam los yog kuv tus niam tsev. Seb sim me neej no es kuv lub neej puas zoo li koj hlub, seb lub neej zoo zoo hnub no puas yog koj thiab kuv wb hlub. Ua cas kuv nim pom koj nrog koj tus txiv es nim tham luag ntxwb ntxhi, es koj nim zoo nkauj tshaj yav ntuj puag thaum ub lawm. Yog paub tias hnub no yuav khuv xim koj tag npaum li no, cia puag thaum ntawd luag tej txais li cas los txhob muab luag tej lus coj los mus khaws ua teeb meem rau wb txoj me kev nkauj kev nraug, ces ntshe niaj hnub nim no twb tau koj lawm kuv tus me nkauj sua tus neeg lus zoo. Es thov txim na, yog koj hnov txoj me dab neeg ntawm no ntshe koj yuav zoo zoo siab thiab koj yuav nyom hais tias nyuam qhuav ntxim os, qhov puag thaum ub tsis kam tuaj tham koj, nim xyeej xyeej hais tias koj niam koj txiv quav quav yees. Es hnub no es kuv lub neej thiaj li tseem ua liaj ua teb, ho koj lub neej ces twb muaj vaj muaj tsev zoo lawm. Qhia rau koj tias tseem nco nco koj tshaj plaws na, lwm tiam yog muaj tiag mam xaiv los yog koj tus. Seb kuv puas yuav tau koj lawm kuv tus me nkauj sua tus neeg lus zoo. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab uas nej tseem koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es txoj ntawm no ces kuv muab coj los tso tseg txij li no xwb os mog. Tom ntej no seb yog muaj zaj tshiab kuv mam li coj los piav thiab tham rau peb tau mloog ua kev lom zem lub caij lub nyoog txuas mus ntxiv. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los koom kuv txoj dab neeg lossis kev lom zem no tag, yuav muaj lub dag lub zog cuam tes nroos mus rau txhua txoj hauj lwm uas txhua tus tab tom npaj tseg nyob rau lub caij nyoog no thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.